Ufashe umworo w'Imana. Yesu. Ewe mfasha rega, baramvuye. Buraya shawe niko warose nuwa kuvuna. Yamari wembe uramuzi? Yamari. Karavage. Yamari nibiki? Yaho n'amanyanga. Ehe, kwa ruhungu rutazi kuresha. Jesus is Lord. Sha burya je rega je nabibonye wankunze. Rega je nabibonye, burya wewe watinyuwe kubimbwira. Bimbwiriye mu gutwi, ndazi wewe wankunze. Iyo uri single, telefone ntisona, naka message ntubona. Oya basi, nakari imicere ntubona, ndakese uno munsi hunda. Hanyuma rero. Naka gatumbura karankwi. Ashire ngaho shandazu urengana arabona ko nagowe, amfasha. Nifata nk'amagogo. Je baravyinisha. Woba mu gisagara urimvukira ninge nimvukira tuba turi mayibobo ukareka kubaho neza. Ufashe umworo w'Imana. Yesu. Ewe mfasha rega, baramvuye. Buraya shawe niko warose nuwa kuvuna. Ariko urabizi. Reka nze ndagufashe. Yagiye arirukanya mbwa urubahutse urije umuntu waribaza rero ngo sinkomeye. Burya ndakunenze nawe ako kantu ngira inzoka kwishura. Dudwe ntihora ugara ugeze kwa Barcelona ugakura ukaza gucamye wese ukambara umugo. Burya Barcelona ntabwo ni abareyare abareyare burya muriyemera kwe. Webwe mwatsinzwe inkino 20 na zingahe, mutsindamwo zibiri. Barcelona ariko tumaze gutsindwa kabiri konyene. None Atletico mwayitsinze bingahe? None iryo ari idutsinze, nemwe murazi ukuntu mwari mumaze iminsi muri mu myaka. Rabira ibara. Aho namwe mutayituriye na Rabira ibara. Rukumanye wewe waramubonye ntiyabakoreye. Oya jaho namwe ko mutaturiye sinturira. We turi mu bihe byiza. Muri mu Turarura. bihe byiza amaze gutsinda. Tuzonabica turarura. Akugenda ukamenya. Yamari wembe uramuzi? Yamari. Karavage. Yamari nibiki? Yaho n'amanyanga. Vinicius uramuzi, wa mwirabura umwe wo mu nkwasa? Vinicius niwe uriko uravuga ngo wokanga Barcelona. Epo mugeni. Chai ureke kugumisha Imana uza ko mukumbaza ikintu. Mwabuze izindi nkuru mutera, izo nkuru z'imipira muguma muvuga kuva iyo mwahereye. Ahubwo we kora hanya urakoze kubona umwe muri izi nduru z'imipira. We reka nkwereye. Reka je ndabatera indi nkuru yabaye muri nef sano na miri nef sano na nise nef. Mu Rwanda hajya i Kigali. Wewe waragiye. Niko mbona ushaka kumariza i Kigali hajya mu Kasata. Yesu. Haya kubaroke. Kuba hiyi uratoye we nicyo ndakwemera. Abona rero ukuntu byagenze. Basi urumva hariko hari habaye imigumuko, imyigaragambyo, urayumva. Cyaba rero umushoferi yabaye ukuyima. Ugwiyima ni imigumuko mu Rwanda w'ikinyarwanda nacuze. Rero cyaba umushoferi yari atwaye Hiace. Atwaye iyo Hiace rero acabona acarikeka iyo Hiace yarimo abagenzi n'inkoho indani. Burya acarikeka yuko bariko barasaka ibigwanisho. Bari bamumenye ko abitwaye. Burya acafata aravayo. Hiace yari yuzuye abantu inyumba ijamwo 30 na bangahe, yuzuye abantu. Iyase cyangwa abantu diziwiye. Okay. Aca aravayo, abantu 18 bose abasigaye aragenda. Abantu bararindira akagaruka barabura. Bararindira barabura. Burya n'ubu baracarindiriye, turi muri 2027. Baracyamurindiriye. Baracyamurindiriye. Shoferi azogaruka bajana. Iyi Kigali mu Gazata biri kumuko nyene bose niyo bajyaga. Ubu baracyarindiriye. Ehe, kwa ruhungu rutazi kuresha. Jesus is Lord. Uwo ni wa muhungu atazi. Egome. Ahubwo musore nuduhe. Ndabaheko. Uko nyene. Nimwe mubizi burya je konza. Ndababaza nicaye. Namuzi ko nza Uko nyene nakubaza akabazo, wiciye kuri cafetaria nta bitumbura uhora ubona? Yego, ndabibona. None uhora uca ubishaka? Yego. None uhora uca ubirya? Ata mahera ngira. N'ubu uhora uyafise? Oya. Aho rero ni sawa, n'ubu wabitoye. Oya mpako. Ushaka Amwe amahera? tugenda. Amahera. Ushaka amahera rero? None iyo uciye ahantu bariko badandaza inyama wumvise zimose ushaka kuzirya, nkaje umviriza, jewe sipoza ko ntahari ndata gitumbura afise. Aha ni muri Ni genge. nka cafetaria, ni Reka je nkuko uciye muri boulangerie nta gitumbura afise. Reka je ndakubwire. Kandi ivyo mwariko muravuga, je nta gitumbura afise. Reka je ndakubwire basi kugira ubu. Sinumvise bavuga ngo ntuzikoresha. Yewe. Egome. Urazi kuresha? Ivyo ni bindi. Sawa, reka ndaguha imitoma cyo ndakurangira n'ahantu uja kuresha. We ntibavuze yuko utazi kuresha. Reka nkwereke. Cyo ndaguha imitoma. Ni impamvu yotuma ndagwago reka. Ucuma ko ndagusaba ikintu ubwenge. Ndakurangira n'ahantu uja kuresha, je simfise. Abantu rega ni mwene mwebwe. Reka ubu turi mu nzira y'amajambere. Mitoma nandikishije imashini none urupapuro rwo rwiri kubona rusa soma ndazi ucuma aka niko mpaye nikubuza gusoma kamama. N'uyu hishano ntiyopfa. Nzoba ndasoma. Aha. Reka wenda kubwira ukuntu uzogenda umuramutse umubwira ati "How are you?" Ati "Fine, thank you, and you?" "Fuck you." Uzogenda umubwira ati "Good morning, teacher." Oya, ni "Good morning, sir." Aba ntacyo mwuga abavyeyi bakoreye. Ni sir nyakubahwa ne. Setse bisiguye mu Gifaransa 13. None teacher nimba ko ari umwigisha azaba agiye kuvuga n'umwigisha. Yeah, ibyo byaseze nibikesha. Burya ikintu jeje co mbonye. Oya mwananiwe igitumbura canje ntimunyara. Oya we, ahubwo reka winkwere akanda guhe n'ibirato n'uturato uzogenda wambaye. Ewe, utu turato tubona gute? Izi ngozi. Izi ngozi wewe wazikubise ko ntanazokwaza. Aha ndazi noba navyitse. Uzoba wabishe watuciye muri Oya, parikingi. igitumbura yagitsindiye arakatoye. Kweri. Kandi aha ndazi nta mukobwa yonyanga. Cuma Nambaye- korera. Nambaye neza nk'ubu. Iyi n'abarimvyi bara iyi n'abasoda barayishiye. Asha mbere wenda guha runini. Haguye cyenyeneye nanjye nabumpeko. Asa, rega urava mu bandi je, rega nta ibyagusa bitera ubwenge buke. Vyiwanje ngo bijya barambije, tumukubita pompage 10. Bareke gukurira. Pompage 10. Chakugezaho, chakugezaho. Nico usikaje ugisigara igenda. Sa murahumbika inda kijya mwijoro. Sa mwe rero musigare. Mwe tuzosubira. We sawa yo comoka twe tugukoreye umuti ntivyopfa aho bizokunda. Gusa iyo pere uzoyigarukana. 500 cigarettes. 500 cigarettes. Mariye kare guhingura banzirindire gatoya. Ubona kuri seva hanze hari agango kabwiye ngo kansohokane hariya ahaye burya karansohokana akambwira ngo fata icyo ushaka nanjye atari ibintu byo kuzuyaza ewana bitafata inkoko zibiri. Wewe. Reka reka, karatinya rero kugira basi ndakora ko hagize ibintu by'ubwoba karatinya kuriha nanjye ndavuga ati ah ah ni kamvaro katarishe ewana kaca karaza gusa nyene kaca karagira ubwoba mu kugenda kataye na telefone sha gusa kagiye kayatanze. Warayitwaye telefone? Eka wewe uzuyaza mari narayitwaye kashakuru. Wewe urayifise mari? Iri muhira. We Iri nawe muhira? Iri muhira nye. Iyo nkumva kayobwa. Kaje burafise na jewe uyu nahise ndaya. Hama. Good morning, teacher. No. Good morning, sir. Aha. How are you? Thank you, thank you. Oya rero, nugira ikibazo nta na kimwe. Aha. Mumeze neza none? Hama mwitwa bande none? Ah, witwa Mimi. Gusa akazina keza gusa kirangwa nabibi wanje. What bakwitwa gute? Sisi. Sisi. Ah, urumva ni Sisiriya. Jesus! Arantu heza. Nana okay, nta kimwe nacyo bitwaye. Hama okay, je nkuko mumbona je banyita Tiger. Wewe. Ubona ushaka no kunda urabona ko ndi nkayo. Ndabona umengo yewe. Aha. Hama sinzi umuntu yarambeshe ngo hano hari umukobwa ari single nibyo? Ah, ni wewe naje ndakubona. Ndakubwire uri ugaragara nk'umuntu ari single. Kuraba ukuntu waba wikoze uri ku mwanya hama. Gusa So, umengana bareka nkagenda. Ah, wewe nta na kimwe. Shaka ugume ngaha nta na kimwe, nta bintu bibi tugiye tuvuge nawe nturi n'umwana. Aha. Okay. Urabona rero hama. Aha. None wewe wiga mu kangahe hajya? Nanje niga mu cenda. Hama nawe? Mu wa mbere. Oh, ndumva amashuri murajyanye. Okay, hama none iyo muri weekend muri free time muhora mukunda gusohokera hehe? Ah, twe ikindi kisanzwe turatembeye. Oh, ah, ndumva mwebwe ubuzima mwarabworoheje. Ya twe twarapfuye. Aha, ikindi. None he? None byanyaze nta musheri ufise? Ndafise kabisa. Nta musheri ufise? What? Oh mana, je burya ndatomboye. Eh. Reka nari ndabirota, nari navyeretswe. Eh, urebe. Nta musheri ufise? Cyangwa gususa neza. Ah, murakoze. Nego je kutabimbwiye, je sisa neza. Eh, nasa neza kabisa, ndakunda kuraba, ndabona usa neza. Isa neza. Eh. Sawa. Ehe, ya mbwa ntwari yatumbura ikireshereza ku rupapuro sha, ndakwereke kandi iryo mbwa nabonye ko atani imitoma yigirira, have ndamukorereko. Okay, en fait, okay, bon. Ikindi naco. Nuko isakumba n'ibiki? Oya, nta na kimwe. Habaye iki? Mbere nawe yarantwenze. Ni imbaraga. Ambwira ngo mwana wanje, ngo ibintu by'abakobwa ngo biragoye, ngo kuresha biragoye. Aha si ndabareheje. Eh, babisorera kwinjiriza mu mutwe. Jo jewe. Eh, urakomeye. Je ndakomeye wange, heraba. Heraba. Wati ngaha. Ndashika mu buke ntaruhutse. What Imbiris? Jesus, Jesus, Jesus. None we musore, wowe kwigereza. Iriro. Eh. Jowe niko tabizi, je ukuguru kumwe honyene nashize ku biro. Wapimye ibiro si wasaye, hariyo shira kukuni. Ikibazo nuko amatara rega yaciye. Wumva nari gupima nk'ibiri cyane. None we Burya ntakomeye neza. Je sinzi ko kwigereza. Nabonye. Yose naho nakagende y'abasore we. Yogaye, ndazi ko mukunze ko mugenzi burya mugiye mu nkunda, rega muraza kunkunda, ndazi nta na kimwe. Umuntu pema nakubwiye. Burya arakomeye. Oh, none musore, ndakubaze. Burya warazira bicari cyo? Robe, Robe ndakizi, ni igihugu c'ikimawumawu ciciburire. Ne Robe murazi nanye. Robe reka ni ikintu c'ikinebwe, nta n'ikintu cimariye mw'isi itanu giciye. Abantu bose rega baraciyamiriza. Je mbese nzi ko muzinanye na ca Robe. Asi mbere nawe uruje. Ya, awiyubaha. Mama. Ewe, je birantangaje kabisa. Ibyo birantangaje. Sha burya je rega je nabibonye wankunze. Rega je nabibonye, burya wewe watinyuwe kubimbwira. Bimbwire mu gutwi, ndazi wewe wankunze. Bimbwire. Saga ngo reka yenda kwiyame. Burya uwanzura ingene wambara wewe. Ona nyero kuvuga ngo je nagukunze. Burya wigeze wiraba? Eh, nasimenye nakubwiye mama. Oya, kano kumbwira ko nikabona burya uraza hari abandi bari bambariye. Raba tayizi wanje nyene undavye akaje no kundara mu hawe. Imbere nuko utarambona shaka wa Mungu, je nagiye gusenya ingene mba navitse. Utarambona je rega ndafise n'indi pantaro y'igitenge. Ahantu honyene mama atamwambara n'umwe w'igitenge afise, je atansoneshereje ko. Jesus is Lord. Burya je unyemerera no kwa Mungu nocenza gusengera iwanyu. Reka nyene rero kwambarana na mama wawe kabisa. Burya je iyo nyemerera, burya hageze ko musera n'ibiharage wontumye. Nawe burya je ndubona ko ufise ibigugu. Je burya no mu kurima je ndima nk'ikimashini, burya ubaye witomboye mu kazi kawe. Zare wagahubwo je wasisureje. Ntore rimwe, kabiri, gatatu, wagiye. Nyarutse. Je mbere je kumva impande. mbere kunyase je ngiye kubibwira mawe. Genda, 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 genda hariya.